Malawi Brief. Golide ndi mmodzi mwa miyala ya mtengo wapatali imene imapezeka pa dziko lapansi. Ku Malawi kuno takhala tikuwuzidwa kuti golide kulibe, koma zadziwikanso pano kuti Malawi ali ndi golide. Chodabwitsa ndi choti Malawi akudutsa mu nyengo zovuta pa nkhani ya zachuma cha dziko, pamene golide ndi chinthu chimodzinso chimene chingabwezeretse chumachi mu chimake. Mu programu ya lero yakulinji yavuta kwambiri ndi nkhani imeneyi, pamenenso anamiwa ajoyina nawo ndithu mpulogalamuyi kuti alongosole bwino zokhuzana migodi imene ikuyendera mdziko muno. A energy and mining anatifotokozera kuti lachiwiri kukhala ngambwe. Iweyo pamene mabwera kuno ngambwe amene wakumana naye? Ndinene dzulo ndapita nyumba cha mateni koloko usiku kusaka mafuta. Yeah, so dzulo ndi Tuesday limene ngambwe chamanenedwa, koma at the moment I think ngambwe isakuoneka. Pati kuti nene ku plant yakuno I think komwe timachokera ndikamayenda mulima fueling station iwe sunadusa penipeni nditu planta ya mwe wadusa nditu ma filling station na miwawa wazadusa kenaka ina pa ujene hapo pali Sims paka ndodokona shopo pale pachali kwa mbili kuzafika mpaka na highway kwenda highway apa pa Christwick alipo angapo akudutsa pole mosemo muli dry koma opposite Kuhet Sports Complex pamene paja malaini magalimoto akufika kumene moti ino amene mukumva muthamangira pamene paja letu ukakhala nawo pa queue pamene pokhanga ngambwe akupezeka akutira yes akuyamba ndiye tiona titumiza tolankhani athu monga tidalonjezera malo osiyanasiyana ndipo tikhala tikukupasirani pawailesi yomwe ya Times kuti anthu adziwe kuti ngambwe uja akuteka kapena ayi. Koma lero tukamba na nkhani yokhuzana ndi mining kapena kuti migodi titerete ntchito za migodi. Ntchito za migodi zimadabwisa ku Malawi chifukwa pena kumadabwa kuti ati golide ku Malawi konkuno anthu akumba golide mene tikuvutikira ku golide wa mafuta malonda afoja ndiye tikuchedwa pati ndi golide ndi umva kuli miyala kuno rutayero kuli chani miyala ya mbiri imene imakambidwa koma mpaka pano palibe zinthu zogwirika kwenikweni zimene tinganene kuti ngati dziko tikupindula nazo kuseli kumamva kuti anzathu to Reserve Bank akuti amagula golide makosana mumagula bwanji chimachitika ndi chani kuti kuti so pali zinthu zambiri zimene zimaoneka ngati kuti sitimamvesesa nkhani ya migodi ndipo awawamo kuti ama license kuti ndi ndani kwenikweni ndipo ena kuti afuna apanga upgrade ma license awo akuti munatipasa ma license oti zikumba amene wakuti anapatsidwa license ngati kaya small scale mine ndiye akuti miyala nayo kumene koko ndi ambiri kwambiri pa dziko lonse lapansi ndiye muapatsa bwanji license yaing'ono ndekuti mwina it means kuti that's what I meant. No, we're on the same page. Mafuna nena kuti anthu ena afuna upgrading ya license yawo kunena kuti license inja ing'ono memwe tipasa tifuna ndithu ikhale tizithopanga maybe bigger quantities ndi zinazoterozo ndiye pali chisinsi nkhani ya mining imakhala ndi chisinsi chodabwisa innocent yonena tumanguze kuti mwati chikuchitika ndi chani we don't understand what goes on around mining tiyamikire kuti masiku ano bola mwina kuchokera kusiyana ndikale koma it's still not enough. Ndikusire iwe ngati mkonzi wa programu iyi msiku la lero kuti unafufuza kwa peza zotani zimene tikambirana msiku la lero. Mwina kungopereka background kwa Malawi unena kuti titaona dziko kuti foja chani sizikuyenda bwino timayang'ana njira zina zona tizithandize dziko lino kuti chuma chizita bwino. Imodzi mwa njira imene inapezeka ndi mining tourism ngati njira zina zimene zikhoza kuthandiza kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za chuma. Nawo nkhani za migodi tikumbukire mbuyo mukunachitika kauniuni kunayenda ndege dziko lonse la Malawi pena paliponse kumayang'ana kuti kodi mdziko muno nkhani yokhudza miyala ya mtengo wapatali ndi yotani akafukufuku amene uja zotsatira zake sizinatuluke sitimadziwa kuti miyala imene ikupezeka pati ndi pati so posakhalitsa apadayamba kumva zinthu zosiyanasiyana yakukasiya ku rutile komanso kanga nkundi ku rare earth mukapita
kugaya kuphalombe kuli mkango chani kuli maujema angapo amene kukuchitika nkhani za migodi akayerekera yatsekulidwanso zinthu zimenezo amalawi amangomva komano kuti akhale pansi amve bwinobwino kuti mamayina amene wawa akutipindulira motani zimakhala zinthu zovutirapo sitimadziwa bwinobwino kuti kodi zinthu zimenezi zimayenda bwanji. If you remember wayana boma la achakwera anachita kuima pa podium munthu kunena kuti kuli zinsisi ku mining head of state kupeza kuti alibe information iso yokwanira pa nkhani yokhudza miyala ya mtengo wapatali. So zimenezo zimadabwitsa kuti kodi kwenikweni chimene tikufuna kupanga achieve ndi chani. Tili ndi migodi ingati timapeza ndalama zingati kuchokera ku migodi imeneyi zomwe makamba pompa za gold kuti yanziko muno anthu amagulitsa gold reserve bank ikugula gold kodi yagula gold ochuluka bwanji value yake ndi chani zinthu ngati zonsezo sitimadziwa. And by the way ukamba nkhani ya reserve bank dziko lililonse makhala ndi ma gold reserves mwina ena samadziwa kuti so Malawi so ali ndi gold wake amene amasungidwa ndi reserve bank nda kuti tamba kumugulisa reserve gold yo nanga sitavutika kwambiri nkhani ya forex ndayamba kumugulisa pang'ono kuti mwina athandizire kusokerera mavuto athu a forex. So even on that one yes. You wonder kuti kodi nkhani ya reserve bank kugulisa golide kodi ndi nkhani so ya chitetezo cha dziko kuti simunga azonkhanga ti malonda amphanga kuti simunga auza Malawi ma quantities kapena ndalama zimene tapeza kapena reserve bank ikafika nkhani yotiululira kapena kuti zindikukauza anthu nkhani yokhuzana ndi gold trade and gold reserves how accountable can they be to the nation anthu adziwe chani ndipo ndiziti mwina zimene angathe kusunga kati zisinsi za ziko. Yeah, I think pamene poposo ndiye pali nkhani yayikulu because the reserve bank imakhala kuti ndi ya Malawi. Chilichonse chimene reserve bank ikupanga on behalf of Malawians yasiyana ndi mwina ngati ku US it's a separate and entity imabayo kha imene imayang'anidwa ndi anthu ena koma kunoko reserve bank ndi ya boma. So gold amene ali kumeneko ndi wa boma tikamati wa boma tingonati ndi wa Malawi chifukwa boma ndi ifeyo. So ngati ifeyo sitikudziwa kuti tindi kuledo ochuluka moti mwakhalapo ndino boma ine ndi boma ndili ndi gold limene lisakuziwa za gold muziko lachi. So zinthu ngati zimene zozo ndi zinthu mwina zimene ndimaona ngati kuti bwanji zimene zitizikambirane kuti kodi zimayenda bwanji mwina nkutheka tingoyankhula sitikudziwa kuti malamulo amayenda bwanji. Kuli chinthu china amati sovereign fund kumene kumayenera kuziyikidwa ndalama zimene zikupangidwa kuchokera ku malonda a miyala ya mtengo wapatali. Ndalama zimene zikhala kumeneko zizitumikira Malawi kodi kumeneko kuli chani zimaoneka ngati nzovutira. Tayankhula kwa kanthawi Innocent pano tiitane alendo athu olemekezeka amene tinawo mpulogalamu iyi. Poyamba tili ndi Dr. Glenn Malunga amene ndi mining and energy expert. Kenaka tili ndi Sylvester Namiwa amene ndochokera ku bungwe lija la SIDED tingoti ndi civil society leader ndipo ndi munthu mmodzi ndithu amene has gotten a lot of respect over the last few years kuyankhulira ndithu mosaopa Malawi pa nkhani zosiyanasiyana. Ambe ndi inu Sylvester Namiwa kuti kodi ntchito ya migodi kodi imativuta pati ngati dziko? Zikhala ngati kuti kuyambirira nkhani timakhala ngati izizimukira. Nkhani ya migodi izizimukira chifukwa chokuti mbuyo monsemu timauzidwa ndipo timakhulupirira kuti chuma chathu chili munthaka akutanthauza ulimi. Nkhani za migodi zinali kwa nthawi yayitali zoti timakhulupirira kuti mdziko muno miyala mulibe. Kufikira anthu ena atationa atatithandizira kuona kuti miyalayo ilipo. Ndi zikuoneka ngati kuti tinayamba ntchito tikayiko kenaka tayiyamba kenaka ndipuma kenaka pabwera dyera. Koma vuto tsopano lavuta pa Malawi pandiona kuti ife Malawi eni ake tilibe chidwi pa zinthu zofunikira. Zomwe kuthandiza dziko lino komanso kuthandiza miyoyo yathu. Chinthu chachiwiri anthu amene amatigwirira ntchito motitumikira ngati kundale komanso mboma mipando ikuluikulu amakhala anthu adyera. Anthu amene sasamala azofuna za dziko lino amapanga zofuna za iwowo. Ndiye pakabwera mpata ngati umenewu amayamba ikayi kuyang'ana kuti kodi ineyo ndipindulanji apa.
asana ayambe kufufuza kuti kodi dziko lipindulanji. Ndifake tumamva zinthu zomvetsa chisoni zoti sizingachitike kwina kulikonse zimachitika kuno ku Malawi. Nkhani imene ndabwerera mawu muno ndomvetsa chisoni kunena kuti miyala ya mtengo wapatali kuchuluka kwace kumene kuchakoka ngankunde kubalaka simungayelekeze ndi kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi. Koma nzomvetsa chisoni kuti anthu anakhala anthu amene akugwira ntchito malo mwa Malawi iwonso ndi Malawi ndi kupanga zinthu zonena kuti amene ati apase license yaing'ono nchonenge kuti ati azigulisa miyala ija pang'ono akagulisa atolere ndalama akatolera ndalama akapemphe license yayikulu. Ndiye tonse tikudziwa kunena kuti malinga ndi malamulo a migodi amene tikugwisa ntchito mdziko muno kampani mukayipasa license yaing'ono anthu akumene kusapindula boma singakhale ndi ija amati equity. Ndiye amanena kuti lamulo lililonse limene sili kutumikira anthu lamulo ndi loyipa. Ndimaganiza kuti patakali panopa mwina tichite kuti khazikise ndondo parliament yatsopano itani amati emergency parliament extraordinary ikakumane ikaunikenso malamulo athu a migodi mdziko muno. Chifukwa ndi kwamba zimenezi msogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika adapereka chigamulo kunena kuti nyala isatulusidwe isanakonzedwe kapena asanayipange value addition. Tikuoneka kuti chigamulo chimenechi chagwira kwa Malawi wokha kapena anthu ang'ono amene amapanga miyala ing'ono. Kampani zazikulu ngati iyi imene ikupanga ya Costeria mpaka na pano akumatengabe zinthu chana amatumiza. Ndiye mwazifunsa kuti kodi ndi lamulo lanji loti lizingogwira ntchito kwa nzika Malawi eni yake mwango aphinja anthu ena kumakhala pa mtendere. Ngati idi ndi malamulo ngati idi si anthu ndiye kufunika kuti ife tikaunikenso lamulo limeneli. Chinthu chachiwiri nchonena kuti mukayang'anisisa bwinobwino muyang'anise kukayerekera muyang'anire kakangunde muyang'ane kukasiyako muona kuti izimafanana ndi ngati kuti makolo atsika nkuku ayikazingira bwino ndiye munthu wina wabwera pa window ndi switi ndikumuuza mwana kuti mwana iwe tanyamula mpotowo undipasire ndikupasa switi mwana uja ngunyamuladi mpoto ndikupereka kwa anthu kumakadya nyama ya nkhuku uko pamene banja ligona njala chifukwa chokuti mwana wapanga chiganizo. Sizimapanga sensi kunena kuti mmene zilili kwa kangangunde kwa kunena kuti ayamba ka license kakang'ono azipanga pang'ono na atolera ndalama kena akazafike full throttle apasi license yayikulu. Kusukwana kuti kodi ngati ziko ifeyo sitingatolere ndalama kunena kuti malo zimene akupanga iwo akampani ya Costeria zizipanga ndi ife tikuvuta pake. Posita pomba tinauzidwa kuti ku pension fund kuti ndalama zimene zangokhala 1.3 trillion kodi sitingatenge ndalama zimene zijazo ndikupanga invest. Now ngati ili nkhani ya expertise tingapange advertise tiitanise anthu oti ntchito yakuidziwa tialembe ntchito tapase ma key performance areas kuti akuluakulu mkodi wathu nawo ino ndalama zanu tizipasani chonchi koma ifeyo pakutapa chaka tifuna tizipindula chonchi tikutivuta ndi chani kuti tipange. Nkhani yake kumabwerera kudya kudyera kunena kuti anthu amene makhala mwayi woti akambirane za migodi sakamba za inu ndine amakamba za iwo ndi ana awo ndi mabanja awo. Ndifaneke kunja kwa anthu amatiseka simakhala ngati ndikulona kuti tonse tikugona ndikuti palibe chimene tikudziwa pamene tikalilecho ndi university zoti zatha 60 years kodi anthu amene amaphunzira investment ali kuti ndikuyimiseni pamenepo chifukwa ndi mwalasa. Ndimafuna kuti fundo zanuzo tizisatire mwalongosolo imodzimodzi. Poyamba munazakamba nkhani ya chidwi kuti Amalawi ife tilibe chidwi pa zinthu zimene zimakhala zofunikira. Funso langa ndotena kuti mukuona ngati zimene zili chonchi chifukwa chani? Chifukwa munthu utakhala pa khomo pako ukumva kunena kuti usiku kukuphwanyidwa ku kitchen. I'm sure ngati bambo wa nyumba ngati mayi wa nyumba mudzuka kunena kuti kodi kitchen kuli chani. Koma ife timakhala ngati kuti munthu amene ali nyumba tikumva kuti anthu akuchosa malata koma tilipize kudya mandasi malata akuchosedwa pa khomo. Mukuona ngati zimene zimachokera pati? Why are we so aloof when it comes to issues of national dialogue and importance? Zimene zimatipweteka ndi nkhani zoti za boma. Tilika mtima kaja koma ngoyang'anira mtima lino kuti chilichonse boma liyenga kuti lipangire. Ndiyeno timangodikira kuti anthu aja apange ife azatipase product yomali. Ndifake ndimakonda kunena kuti palibe munthu amene abwere azatukule dziko lino opanda ife. Chilichonse chimene chimapezeka ndalama mdziko muno palibe ndalama ya boma. Chifukwa ndalama imene timachula kuti ndi ya boma imabwera patatu. Imabwera ngati misonkho kuchokera ku MRA imene ino ndine ndamene kuti mvira pano timasonkhana pamodzi nkuyinjika pamodzi amalandira ndalama MRA ndikuyitenga kuipitisa ku account number 1 imene timachula kuti za boma. Pena timapasidwa ngati thandizo pena zimakhala ngongole.
ndiye zifunika kuti nzika ina iliyonse izindikire kunena kuti palibe cha boma ndalama imene inamwera mdziko muno ndi ya inu ndine ndipo tichite chidwi ngati wina akakuisa kaza ndalama ija timuyang'anisise kuti kodi amene ndani timfufuze. Chinthu chachiwiri nchonena kuti mawoti bomawa ndi amene samatipweteka tikati boma timanena chipani chimene chikulamula ndi anthu ake amene ali mipandowo amene ali ndi zolinga zawonso zawo za personal za selfish zozikonda. Pamene mukaona gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino amanena kuti boma ndi inu ndine mphamvu zili ndi inu ndipo komano tonse sitingakhale ma president tonse sitingakhale ma minister tonse sitingakhale ma MP ndiye timasankha kwa anthu azikatiyimirira ndiye anthu achitika asankha m'malo moti tiziwatuma timayamba kuwapanga glorify timasandutsa kupanga timilungu kuti akayankhula zimakhala ngati kuti zili m'Bible. Zinthu ziwiri zimene zizi mukaziyang'anisa zimene zikutipweteka komano tithokoze kubwera kwa mapulogalamu osiyanasiyana ngati awa amalawi ino ayamba kuseguka amalawi ino ayamba kudziwa kunena kuti katundu amene aliyense ali mdziko muno ndi wathu kuphatikiza katundu amene ali pansi pa nthaka. Chinthu chinanso chinena kuti miyalayi aliyense akungokumba sitinakhale pansi ndi mwina chifukwa chimene mmene munafotokozera kuyambira mpulogalamu kuti atapanga kauni unuja ripoti yake sanatipase zimamvetsa chisoni kunena kuti mukuti stakeholder wankulu ndi inu ndine timalipira msonkho timakavota koma pakakhala zinthu zabwino simutiuza mmangotiuza zikakhala zowawa zokha limene kalipoti imene libwere poyera apa kunena kuti akuluakulu mwapo maona awa kukaronga kuli uranium kukasiya kuli rutile kwakangangunde kuli limestone mbali naye kuli rare earth nawo tizani nawo golide alikona iliyonse pali zinthu zina zimene timene kuti tizigwise ntchito panopa malinga ndi zofuna zathu za pano ndiye pali zinthu zinoyenda tizisungeko tisungire mibado inayo chifukwa padakali panopa mdzikomo tikukhalamo malo mwa ana athu ndi zizukulu zathu tikangoyamba chiyo sima kuchikumba kwangotere kusogoloko mitumbira yathu azayitukwana zakhala ngati anthu oti tinalibe nzeru titimayang'anira za anthu ena ndiye pamafunika international consensus an open and candid discussion ya mmene zilili ma mineral deposits ndipo kodi tiyachita bwanji koma poyambirira kanchitidwe akakumana kuti zingolola anthu abwera zingokumba zinthu azipita nawo tikayimise katundu wambiri miyala yambiri yapita kunja mzinalo ikayesera exploration anthu ena mapasidwa 15 years license ati azingoyesera akupitisa kuti kunyamula matani akupitisa kunja akapitisa kuja akumatinamiza kumakagulisa ife sitikupindula. Chinthu china tionera kuti ndinakambapo zona tiunikenso tikhazikitse nyumba ya malamulo yapadera ingoonika malamulo za migodi nkhani ija ya Equity akunena kuti kampani mukayipasa small scale mining license boma silikhalapo ndi gawo lina lilonse koma mukayipasa large scale boma likhalapo ndi Equity magaza kuti tikhalenso clear kunena kuti mgodi wina ulonse kumalawi kunoko boma lizikhalapo kapena kuti amalawi aine yake pa 100 kwa cheri yonse 70 kwa chizikhala yawo chifukwa tizoona kuti iwe munda mwako muli zinthu ndi abwere anthu ena akaza kolole ndi ane munamuta kolola matumba 100 koma inuyo anamiwa kapena atunga tiupasa matumba 10 kuma munda wako matumba 90 akupita nawo. I mean zimene zisikuza kuti zinachokera pati andipwa chani ngati lero amalawi sikukuya nazo nthawi yakwanona kuti we should interrogate tizifunsa zimene anthu ena matuuza ngati ma expert wanso amakhala ngati akuyankhula ndi expertise koma kuntimako kunsiku kuli dera chifukwa anthu akamabwera amayamba kupha mitu amakayankhula na expertiwa amatiuza kuti ayanamiwa sakuziwa chimene akuyankhula awa sakuziwa zimene tabuno sitikuziwa inde koma pali zetu zotani zoti miyala yathu zikapindulira mayiko ena pamene ife tizingoyang'anira. Mwachisanzo ndakambakali kuti president anakhazikitsa lamulo lonena kuti miyala isapite kunja isanapangidwe value addition chifukwa chani kampani zikulu zikupitisa andinso tiziwe kuti ngati tikulola miyala yathu mwatuluka mdziko muno tikulola ntchito zathu zipita kunja koma pamene popo anamiwa pamene mukamba za kuti munakambaponso zonena kuti mabani amene amaperekedwa zikuoneka ngati zileso zimenezi zimangogwirira kwa Malawi anthu ochokera maiko akunja amene ali muno akupanga zomwezo amaoneka ngati kuti sizimapanga apply, it doesn't apply for them. Now mukuona ngati kuti anthu akunjawo angapange zimenezo paokha kapena makhanso ifeyo amalawi amene timachita aid timathandizira kuti anthu akunjaja azitha kutigwirisa ntchito kapena kutipondereza ndi kutitengera miyala yathu. Nkhani yabwino ili pa ntchito imuboma limene yachita posachedwa pamati operation balance code mukayang'anisisa amapita kumene kujako kumaka amenya kuwotcha kuzunza amalawi eni yake ndithu akuti akusankha anthu akunja pamene aliyense akuziwa kuti mdziko muno aliyense ali national ID bwanji fika umene chosangofunsa kuti aliyense tione national ID anthu awawa ndi amalawi why calling them illegal miners
the better way of putting the most kuti akupanga zinthu informal. Now akupanga informal chifukwa chani alibe information, alibe kuthekera. Hapa ngene organize mwaike magulu, mwapasi maphunziro, mwapasi zipangizo zenera, apange zinthu zamosamala malamulo. Koma nkhani makhala kuti asogolera twandale ndi amwenye amagwirizana. Zikuno ngati tikuonongeka ndi magulu awiri. Asogolera andale ndi anthu amene amasankha kuti akakhala akulu mbomamu komanso amwenye ndi amene akuononga zinthu. Mukayang'anisisa muno bwino mpeza kuti ma exercise lamulo labuno bwino lija amakalikhotesa dala ndikuti kuti apindule munthu wina wake. So vuto lalikulu ndi ifebe chifukwa chani timayang'ana kumbali titifunsa mafunso olimba anthu awa taatuma katigwireni ntchito timaasandutsa mabwana akayankhula zimene ayankhula zija timakhala ngati gospel of truth. Palibe munthu amene amafuna kuti apange challenge chifukwa chani ukapanga challenge iye ayi ndioneka ngati wowukira, ndioneka ngati achita kutumidwa, ndioneka ngati wovuta. Ayi tiyeni tizivuta moyenerera. This is why zinthu zikavuta anthu they apply for holy anger kunena kuti atiyeni tikwiye koma tikwiye molemekeza malamulo, tiyeni tifunse mafunso olimba chifukwa tiona kuti pokapoka ngati zinthu mukupangira mobisa amalawi sapindula. And izi zimasusana kwambiri ndi gawo 13 la malamulo a dziko lino amaneneratu kuti anthu akakupasani mphamvu muzipanga zinthu zopoyera komanso muzipanga malamulo progressive laws and policies. Mwachisanzo ngati tikuona kuti lamulo lathu la zamigodi la 2023 likuonesa ming'alu muli mabo, tiyeni tiyitanise nyumba ya malamulo ipite kakonzenso pamene pachi tisamakankamine chinthu tisizi kutithandiza. Koma zimene zimachitika mwadaladala chifukwa anthu asogoleratu ambiri ndi adyera, asogoleratu ambiri amationa ngati mapepala, sationa ngati anthu ndifa yake amalolera kuti anthu azitimenya, amalolera kuti azitivulaza chifukwa chani akudziwa kunena kuti anthu awa tisango afuna pachisankho basi tikatete tathana nawo kenaka azadikiranso 4 years 5 years. So tikuyeneka ifeni tisinthe akatimenyamenya mtizafunsa kuti kodi chimene mutimenyera ndi chani, mwayiwala kuti timavota ndi ife, mwayiwala kuti timakhoma sonkho ndi ife. Ngati tikuphonya titabwera ku office kwanu license munatipasa, ma license tapereka kwa anthu, ma license opereka kwa amwenye, ma license opereka kwa kampani zakunja. Tolinga tikuti akapanga zimenezi amachepesa ndalama zoti zipekere kuboma kumbaliku amakapasana ndalama zina. Anthu ambiri mboma alili ma account kunja amene amakatengera ndalama kunja mwachisanzo ngati mgwirizano ngati yosekesa ngati iyi. Sikuti makhala kuti anthu yasa akuziwa akuziwa bwino lomwe kuti tikulakwa, akuziwa bwino lomwe koma makhala kuti waja atenga ndalama za nkhani azibisa kunja. Chabwino ayi zomwe kwambiri namiwa Innocent ukumva amene akufotokozera. Ndimafuna kuti ndingwauza iwo amene akutisatira makamaka pa samba lathu la mchezo la Times 360 Malawi kuti mutha kuyika ndemanga zanu ndipo tikuwerengerani. Sitingawerenge ndemanga wina aliyense koma ndemanga ndithu zingapo tiwerenga. Ndamva pa wina a Filimon Chinjati Chirwa pa Facebook pamenepo mukuti mwina pali chisinsi chimene boma lathu limatibisira kwa azunguwa because sizimveseseka zinthu zake. Nawonso akudabwa kuti kodi chani ndenawa ndithu ambiri akuyamikira kuti namiwa ndi katundu mwapwetekesa namiwa ndi dolo akukamba kuti namiwa anabwera kuzakhala namiwa ndikatakwe. Onsewa ndi makomenti amene akuyikidwa pa Times 360 page yathu ya Times Radio, ndipo tikupemphani kuti ndemanga zanu tayikani nkhani iyi njo khuza tonse amalawi. Ndipo anamiwa ananena chinthu chimodzi pamene ndikhuza kunena kuti timakhala passive, timakhala anthu opanda chidwi pa zinthu zimene zili zathu zomwe. So zimayambika tu ndi programu ngati tikukamba za miyala mudziwe inu amene mukumvesera kapenanso kuonera programu iyi kunena kuti adindo amaonera programu iyi, adindo amamvesera kulinje zimenezo nde mudziwe lolemba lachiwiri lachitatu amatiuza. Ndipo pakakhala kuti pena pake papweteka amayimbaso phone, pena pake pakhala kuti pasangalasa amatipasanso feedback. Koma ife tikupitiliza kutumikira amalawi ndipo tikuti palibe nkhani imene ife tingayithawe, tufuna zonse tizikambirana cholinga tiyendi thandizane kukonza dziko lathu. Ndipo lero tukambirana nkhani yokhuzana ndi ntchito za migodi. Innocent mwina ndipange adi kuti mwina for the past 2 months I've been trying kuti I should reach out kwa a mining authority. Yes. Akumalawi kunoko. Every week tifuna tipange program tikambezi kuma yeah I think last week no namanata khangati palizo sintha zina ndiye basi sitikwanisa kupanga program ine. So for 2 months I've been struggling kuti mwina tikhale ndi this discussion takhoza umanena kuti ayi mwatengana miwaokha. I think again malunga ndamene zikuvuta kuti otherwise
effort inalipo yes kuyesetsa kuti timve nkhani ndiyo khudza kwambiri Amalawi. Ena akuti akanga nkundi sakupindulira anthu okhala kumeneko, ati pali ngati ka conflict malo anthu ndi akanga nkundi. Mwina those are some of the things zimene zikubwera now. Mwina amene afotokozera Namiwa ndikuona ngati nkhani izizi zikutivuta chifukwa kuti Amalawi so alibe information yoyenerera, sakupatsidwa information yogwirika. Information yanje imene mufuna information yonena kuti mwina even lamulo la za migodi limene lapangidwa 2023 Amalawi ambiri mwina sakulidziwa, sakulitsata kuti kodi limatani. Pakwena pakhale chidziwitso, boma deliberately lipange chidziwitso kwa Amalawi. Mujanga pangira ndege yakauniuni kwanali ma adverts all over mumawayiresi mumalira tinyimbo mumatani mwatifotokozera ndi hapadutsa ndege ikupanga kauniuni ifuna ione kuti pansipa pali chani, anthu akayikutani zonse zija anthu anapeza kuti mpaka azigwira azimvetsetsa. Paka dali pano mumangomvano kuti iya kukasiya uku khangati kuli ngodi. Kodi rutailo ndi chani? Kodi rutailo amene yuyu akhoza kubweretsa phindu lotani ku dziko la Malawi? Those gaps, missing information imene yoyo ikutipanga Amalawi kukhala anthu amene mwina sitingati kupanga active azinthu. Ndifaka Namiwa mwina amanena kuti amayamba kupha nzeru kuntundako akapha anthu nzeru kuntundako nawonso amazapha nzeru za anthu kumusiku. Tikupitiriza ndi programu yathu ya Kulinji 20 minutes to 8 ndipo lero tukambana nkhani ya ntchito za migodi. Mlendo wathu mpulogalamu ino ndi Sylvester Namiwa kuchokera ku bungwe lija la SIDED, ndipo timayenera kukhala ndi Dr. Glenn Malunga amene ali kaswiri pa nkhani za migodi koma zikuoneka kuti laini yavuta. Innocent Mphongolo amene ndi naye mstudio muno wakhala kuyesesa miyezi iwiri kufuna kuti apeze akuluakulu a migodi mdziko muno kuti adindo amenewo abwera azatiyankhule. Anavomera poyambapo koma kenaka nkuona ngati akuthawa kapena kuti akusintha kuti basi titakhala nanu. Koma ife tikuti nkhani njofunika kukambirana. Ndiye apa alipo monga nanena ena amene akuti satira akutimvera pa wireless, komanso ena amene akuti satira pa samba la mchezo la Times 360 Malawi. Ndipo pa samba limeneli amene mukutionera mwayika makomenti osiyanasiyana, muziyika ndithu makomenti amenewa tiziwerenga bola osatukwanana tikonze Malawi. Ndipo apatu makomenti abwera kuchoka kwa Jackson Njoa akuti Namiwa amatifunira zinthu zabwino ife Amalawi. Ena Aaron Gondwe akuti nkhani za miyalazi simzingati business ya usinganga. Ukafunsa kuti anzathu muli business ya miyala umva ayi. Umva ayisitipanga zimenezo. Anthu amabisirana okhaokha mangozi wanzako atandi license kumasudzi wakuti amapangira kuti ena akuti a gift amene onda gift bottleman ya Spark Mabuka akuti Namiwa ndomenyera ufulu wenweni osati vimbalangondo vya kwina kositi chula maina anthu. Namiwa kuyankhula za nzeru amenewo anali a Matthews Mangati. Kwa pali utenga wina apa amene wandi peza kuchoka kwa a great Desmond George akuti as long as I'm a citizen of my country I can't be an illegal miner. Akuti neo kala Malawi simuka ndichule kuti ndine legal miner kulibe. Ndiye akupitiliza akunena kuti the government itself is acting illegally by accepting foreign thieves to take our minerals. I think tikuyenera kuyamba kukhala ndi maforum business people mmene azimenya obwerawa kuti boma limve zimene ife tikufuna. Boma lathu lili very corrupt in these businesses. Akuyankhula ndithu osiyanasiyana Malawi pa samba la Times 360 Malawi. Iyi ndithu ndi program ya Kulinji. Enanso kuyika pa maganizo awo akuti Felix Wasopano Mwale akuti kodi ndege ija is it still available? Ndifusireniko ubomako ndikuyifuna kwambiri. Osata onena ija mwene kugulisidwa ija. Kodi Amalawi tifuka matibera anthu maminoziwa mwete kambeza maminozi mukamba za ndege kugulisidwa ija. Asogolera ndale dozikonda amayamba kuona kuti ndipezapo kapena chiani. Amene nda Ephraim Kilembe. Ndipo onsewa ndi ma comments amene abwera pa samba lathu la Times 360. I love Mosaima akuti mpaka 2 months akakambireni mpaka azabwere pano. We don't have information about mining. Nice tipange zophunzira kapena mutiphunzise. Ndiye mukuona anthuso akutikira kumbuyo kunena kuti ayi amene wotu mwenena kuti mupitirize
atiuze information fuka amalawi ambiri kuvomerezana ndiweyo Innocent akuti we don't have information. Yeah. Tipitirize motani ndikuona ngati atolankhani athu pano Bernard Mhone wa kumzuzu ali pa line. Bernard, ukundiva Bernard? Ndikuva ndithu ayana kawazuka bwanji. Ine ndadzuka bwino. Kaya uli mbali ya mzuzu? Ndili mbali ya ku Mataifa nikotero. Chabwino. Ndendi nda malawi awiri amene aisata bwino lomwe nkhani imene twamba tiudziwe. Ine ndine Noel Yohani. Ndimakhala ku Kafwale. Chabwino. Ndimapanga business mtoni. Gandi imene kuti ngati dziko nasankha njira zigavo zotsata tsogolo chuma cha dziko lino. Njira imodzi ndi nkhani zokhuza migodi. Za migodi. Mamuzona bwanji imene tikuyenda mdziko. Ntchito za migodi ndi njira yabwino yopititsa chuma pa tsogolo. Komano ngati Malawi palibe phindu lililonse limene tikupindulapo. Chifukwa choti ambiri amene amapindula ndi anthu andale. Ntchito za migodi zimalowetsedwa ndale mpaka tikulephera kuti tizipita pa tsogolo. Komano kuti chuma chochuluka kwambiri. Kototi angakhale project yathu ija ya 2063 ngati chuma cha migodi chingaende bwino ngati 2063 ndio titopanga achieve. Komano ngati dziko palibe chimene tikupindulapo. Ndikuvuta basi. Mmene ndanenera kuti zikumalowa ndale. Ambiri akumatapita kuti akapeze license mwachilungamo. Kumatenga nthawi yayitali. Pamene ena atopita kuti akatenga license atengera masiku ochepa. Kuseza kuti amene ali ndi ndalama ndi amene atokwanisa kuyendetsa nawo ntchito za migodi. Ndithu Ndena amanero kuti pali chinthu chimwe chimachitika ku nkhani za ntchito za migodi. Mwina amene tikupangisa kuti mwina chuma cha chipondezede. Ndikugwirizana nawo? Ndikugwirizana nawo. Mwachisazo tentioneka Kerekera anthu amene anapanga zinezi anapindula kwambiri koma ngati dziko tinapindula motani. Just imagine we say wa Kalonga. Kumene kuli kayerekerako ikodutsika ndiwo impa kwambiri koma ngati dziko timene kuti tipindule ndikuti konzera mfeuti kupangisa anautsekula kumabe kupindulira anthu andale amene angaone maphindu mu chimene chichi. Komano muone uje mutanyamuka muzuzu muno kuti mukafika kukayerekera mutenga nthawi yayitali kwambiri tichikutipindukira ngati dziko. Koma soti anthu ambiri akumafa zifa zachabechabe amene akumafa ndi anthu osauka. Koma anthu olemera amene akumapeza mopindula bwino migodimo akungokhala. Even kumangidwa amene akumamangidwa ndi anthu osauka chifukwa alibe poyimira. Ndi ntchito za migodi ndi zabwino komano ili kutali. Ngati tingasiye kulowetsa ndale titha kuchita bwino. Chabwino. Ndetu ako. Ndiko mkwambiri. Ndiko msiwa bwino. Timaize ndino finalist. Ine ndi Mr. Augustine Faro Jere. Imakhala kwa Luinga. Kandi imene muri bwanji. Ineyo nkhani iyi ndayiyeza ndi topic yabwino ndithu. Kumalawi kuno ndikukumbukira akulu ena ake imata George Phiri anazankhapo maonera kuti kumalawi kunoko tili ndi atsogoleri oziwa kuyankhula koma kuchita ndimene tilibe atsogoleri otero. Chifukwa zinena zimenezi kunamveka pakati apo nkhani ya ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Sono mapillars atatu amene wawa, agriculture, tourism and mining. Mapillars amene ifeyo ngati Malawi tachike kuchiti kwambiri dziko ili singasauke. Panopa tili ndi vuto la forex, for example. Tili ndi migodi imene imangopangidwa misingu. Timadalira kwambiri agriculture yake sinayo mbewu imodzi yapoja basi ngati dziko akuishiwa serious kuti tikhakuite kwa kuima ifeyo ngati dziko kumadalira kuti zigwa mangwala zigwa mafuta zigwa petreza tipoja yeka serious ngati dziko. It's now time yonera kuti ifeyo ngati dziko tidzuke tionyesa madera ena ngati mining kumene kuchako kuli potential yo dziko lino likopeza chuma chambiri ngati forex imene ukuvuta pano pai. Look at Zambia anzati pafupi Copper Belt
Awika chidi kwambiri kumene kujako. Ndipo dziko la Zambia laima pa migodi. Kuti chuma chawo chipite pasoko. Ife ngati Malawi na pesa ndawi ya kwana. Tione ku migodiko. Kuti ngapange bwanji kuti dziko lipindule likaine mphamvu pachuma. Yes, kuvuta pashi. Chimene chikuvuta chonera kuti anya migodi. Kumigodiko. Chidwi kwa sogoleri athu chikone oli ngati chochepera apo kwambiri. Alibe chidwi ku migodi. Chifukwa chani alibe chidwi. Kuli anthu ochepa amene kupindula. Ku migodiko makamaka kuntunda kwa sogoleri. Ndi ochepa amene kupindula. Ndiye sakufuna kuti ikaende chidwi kwambiri kumene kuchako. Ponena kuti pamapeto pake ndionera ngati kuti dziko likhala aware kuti ukuli chani dyera chamanene choncho. Kali anthu ochepa amene kupindula ndiye sakufuna kuti kumene kuja kukhale ngati kuti dziko lipindule ngati as a whole. Pakati apa nanzeka kuti kuli timati regulatory authority. Kumene kujako kumigodi kuja kukhale regulatory authority. Mining regulatory authority. Yeah. Kodi amakhale responsible kuyang'ana ntchito za migodi mpiko muno. Ngati tili ndi Amera, Amera kuyang'ana za mafuta, magesi. Mining kunokoso kunakhale regulatory authority kuti ilipo. Ngati ilipo ili pasi. Sikuoneka kuti ntchito yake ndi imene kugwiridwa kumene yawo. So it's up to that authority. Okay? The regulatory authority ija izuke yambe kugwira ntchito yake. Sabwe. Wana ndiyekezo amene. Bernard Mhone ndathokoza kwambiri ukhale ndi siku lopambana. Ayi zikomo pamene tikupitiriza program yathu ya kulinji 10 minutes to 8 tisanapiteso kwa anamiwa kuti apase mwayi kuti amalize maganizo awo pa nkhani imeneyi ya ntchito za migodi ndiso timautenga oti tiwerenge pa samba la Times 360 Malawi ndi samba limene tikuonesa mu studio muno kuti anthu azithanso kuona zimene zikuchitika pamene tikuulusa mawu mu mzinda uno wa Blantyre ndipo mautenga amene mwayikapo Amalawi ndi amikire. There's some very constructive comments amene akubwera. Timayamba kukonza ziko motere tisamakhale kuti tikayika anthu akangoponya pa Facebook zina zake basi zongosekesa ndema comment ambiri koma tikamakambirana zokufuna kukhuza dziko umapeza kuti anthu mwina chidwi palibe koma apa ndikuona kuti chidwi chilipo. Amalawi motumiza mautenga ndipo ena mukuti dziko lino limachuluka tsogoleri odzikonda mota Steve Namiwa amayankhulira chilungamo amene wanda Felix Nkoma Francis Stefano mutaberedwa miyala yambiri kupita kunja muzina loka yesa imene zonzoonadi akuti testing basi tu miyala opeza kuti yapita wena akulemba Max chakomaliza akuti Malawi ndi dziko lolemera koma ndife mbuli za anthu sitimafunirana zabwino anthu ngati Namiwa anakhalapo 5 bwezi mwina tili patali koma kuti tipeze license pakufunikanso zinyengo pomwe kale anthu amatengedwa kupita ku Zimbabwe kumakakumba golide yemweyo kwathu kuno aliko nkumatikaniza kuti tiyambe kukumba tokha tili ndi kuthekera nkhani yokhuza athu makolo athu ambiri ankapita ku timati ku Sozibere amapitanso ku South Africa ku Joni ku Jawani ndiye wenanso amapita ku Zambia Overbelt ku Kitwe Ndola china Wansha uku madera akumeneko koma akuti nthawi yonseyo imene makolo athu azigogo athu amakafera ku Sozibere ku Zimbabwe ku Zambia ku South Africa miyalayo inali kuti kuno inaliko amaenda pansi mtunda wautali kukwera treni kuyenda mtunda wautali azungu kunana kubaya uzangu lalikira basi kutisiya pali chinthu china mwina chimene sitinachimvetse. Hello. Yes. Kumondeva ndamalunga kodi tipepese kuti tavutika ndithu program yonse kuti tikugwireni bwinobwino koma panopo ngakhale nthawi yatha tikupaseni ndithu 3 minutes 4 minutes kuti mufotokoze kuti pamene mukuona kuti timalepherera ngati dziko nkhani yokhuzana ndi ntchito za migodi ndipati ndipo titani kuti tikuke ngati dziko pa nkhani imeneyi. Mene amayankhulira Namiwa ndamva bwinobwino. Chimene ndaona pa nkhani imene yakambidwa lero ndi zakuti
nkhani za migodi sitiri kupeka uthenga womveka bwino kwa Malawi. Kachiwiri sitiri kudziwa bwinobwino kuti kodi ntchito za migodi zimene ndi malamulo motani. Kachitatu Amalawi timakonda kuti munthu atifukire osatife timputire. Ndiye chimene ndingatambasule pang'ono ndi chankhani ya Kangankunde. Chabwino. Kangankunde azungu atabwera anagula alisivale license yawo ya ijakuti mgodi wa ung'ono medium mining license. Chabwino. Ndipa medium mining license azungu ajasala kuchitsidwe anayamba kafukufuku ndikumatenga masample aja kumabisa kunja kuti aone kuti kodi miyala imene yanena zaidi ili pati penipeni. Jazo akamaona kuti kapena ngati kampani ija tenga miyala kukagulitsa kudzera ku kafukufuku sizili zonse iyayi. Tsopano pazimira Kangankunde aona kuti mgodi usokwanira kukhala waung'ono koma waukulu koma ndi license yaying'ono. Ndiye pamene tikuchitika panopa ndizakuti akukambirana ndi boma kuti license iyi ayikweze ikhale yayikulu. Choncho isakakhale yayikulu ayenera kukambirana pa mgwirizano za mining agreement. Leva alipa mining agreement. Akagwirizana mining agreement ijaboma likaputitsidwa. Liyapatano license ya mgodi waukulu. Izi zisizokufotokozedwa bwinobwino ngati ndanamiwa kuti anthu ena amalipira kufotokoza chilungamo ndiko kuchenjeza ntchito zawo sizikudziwa. Koma tiatsogozaaniwa kuti akutisakira ntchitozi koma anofotokoza kuti azimiwawonso alibe information yambiri yokhudza za migodi. Ndiye akamala mfuka china amene swalibe nkhani za migodi amafuna ngati anamiwaza sizonse zimene akunena ndizolondola pamene sizolondola komanso sigulo la anyamiwa sakaonse anyamiwawo alibe information yokuona. Ndiye tingopeza chikunya kuti tikazalumikizana bwinobwino tizaunikirane bwinobwino pa nkhani za migodi ndezikuenzera ntchito ya boma kuti anthu awo ulinzi wake ndiwotani makampani ulinzi wake ndiwotani kutamaendelezere makampani kuti atiyakuwaza ntchito zimene akupanga isonzikakukhutulira taina kukhutulira boma ndi anda amene timasankha atipase uthenga wabwino. Amalunga inuyo uthenga woyenera pa Malawi. Tichenzere limodzi koma pamwe pano pa izi. Chabwino.